Ӕцӕг хъӕбатыр у Владимир Кореньков дӕр. Дӕлбулкъон ныртӕккӕ ис отставкӕйы, фӕлӕ йе фсӕддон службӕйы мгъуыд у 34 азы. Владимирӕн ис бирӕ хӕрзиуджытӕ, у канд ӕфсӕддон цауты ӕмӕ службӕйы ветеран нӕ, фӕлӕ ма альпинизмы ветеран дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Владимир Кореньков схъомыл ӕфсӕддон сахар. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ йын зонгӕ у ӕфсӕддонты цард ӕмӕ службӕ. Йӕхӕдӕг дӕр ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс кӕй скӕндзӕн, уый зыдта. Ныртӕккӕ ис отставкӕйы, у дӕлбулкъон. Фӕслужбӕ кодта 34 азы, архайдта Цӕцӕны хӕстон цауты. Цӕгат Кавказмӕ йӕ куы ӕрбарвыстой, уӕд ӕй бамбӕрста, ам кӕй баззайдзӕн цӕрынмӕ, уый. Первый раз горы я увидел, когда приехал сюда, вот живьем, что называется. Там между Сунжей и Октябрьским, где-то так. И как раз вот облака растянулись, я увидел горы заснеженные в снегу. Такая панорама меня шокировала. Я там, елки-палки, настоящие горы. Службӕйы рӕстӕг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд альпинизм ӕмӕ дзы райдыдта архайын. Ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд ахӕм стыр бынат альпинизм йӕ царды кӕй бацахсдзӕн. Фыццаг схызт Мады хохы цъупмӕ, афтӕмӕй йын бантыст Эверестмӕ схизын дӕр. Да. Ну вот эта фотография сделана на вершине Эвереста. Высота 8848 метров. Выше только космос. Флаг Осетии. Флаг у меня до сих пор храню у себя, как зеницу ока, никому не доверяю. Владимиры сывӕллӕттӕ дӕр сӕ фыдмӕ гӕсгӕ бауарзтой альпинизм, сӕ фыды бафӕзмыдтой ӕфсӕддон хъуыддаджы дӕр. Владимиры кӕстӕр фырт у капитан, хистӕр та булкъон. Йе фсӕддон цин бӕрзонддӕр у, худгӕйӕ зӕгъы Владимир. На меня смотрели. Ну, вот. Дело в том, что вот, например, я сына, когда иногда старшего с собой брал в часть с собой, ко мне приходил, когда, как говорится, чтобы на выходные. Вот. Ему нравилось там. Альпинизмӕй архайынӕн хъӕугӕ спортивон гӕрзтӕ, уӕдӕ алыхуызон нысантӕ дунейы алы рӕттӕй. Абон дӕр йӕхимӕ сты Эверестмӕ цы дзабырты схызт, уыдон. Ныртӕккӕ Владимир Кореньков кусы педагогӕй хӕххон-металлургон институты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй хъӕуы фӕсивӕдӕн дӕттын. Я считаю, у меня есть определенный какой-то жизненный опыт, определенные знания, которые, я считаю, своим долгом надо передавать молодежи. Сеять доброе, разумное, вечное в умы и сердца нашей молодежи. Ӕфсӕддон цауты, ӕфсӕддон службӕйы, стӕй альпинизмы ветеран. Владимир Кореньковмӕ ис бирӕ хӕрзиуджытӕ. Бирӕ федта йӕ царды, бирӕ зоны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй царды сӕйрагдӕр у, ӕхцондзинад дын чи хӕссы, ахӕм куыст кӕнын. Гукаты Ирина, Ксойты Тамила, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.